Suliffeqarfinni juulli aallakaatilerparput ullumi decembarip ulluisa 15-iat Nuup qiterpiaaniippugut, ullumikkullu pulaagassarput tassaavoq Tegnestue Nuuk, TNT Nuuk. Iserfigereertigit. Ullussinnut titartaasarfiuvugut, TNT Nuummi atilik. Kisianni erngit allanngortingajalerparput. Februarimi atorfik allanngussaaq. Taamanikkussamut oqaluttuariumaarpara. Qanga manna tigivisi? Aapparalu aamma Illussinnut titartaasartoq, 2022-mi aqulerparput manna. Kisianni manna Illussinnut titartaasarfik 1963-imili maani nunatsinni aqunneqalernikuuvoq. Taamanili taava tamaaniilerlutik. Illussinnut titartaasarfik siulliit ilagaat. Immaqaluunniit siulliuvoq. Helena, suleqatigiit qassiivisi? Maannakkut suleqatigiit 13-iuvugut, Nuummiittut 11-iliupput, ataaseq Københavnimi sulivoq, ataaserli Qaqortumi sulilluni. Sulerisuuvisi? Tassa Illussinnut titartaasartuuvugut, pilersaarusiortuullutalu assigiinngitsunik. Taavalu imaat bygningskonstruktørit, taakku titartaasuunerupput, taavalu projektinik titartaasarlutik, illunik titartaasarlutik, taavalu illut titartarnikuusagut sanaartuleraangata, taakku malillugit, tassami suliassaq aaqqitassaqaraangat taakku misissortarpaat. Sulerisarpisi? Tassa ulluinnarni, tassa allallutalu, titartaallutalu, aqutsillutalu, sanaartorfinnut alakkaalluta, sukui assigiinngitsorpassuupput suliagut. Aamma apeqqutaallutik, ila projekti killiffii assigiinngittaramik. Aallartisaanerit, taavalu aallartisaareernerani taava titartaaneq, taavalu aamma, qanoq, assigiinngitsunik soorlu konkurrencit qanoq taasarpaat, unammillernerit assigiinngitsut aamma peqataaffigisarpagut. Taava taakku pereeraangata aamma projekteeriisarluta tassa sukumiinerusumik titartarlugit titartagassat. Sanasut sanasinnaaniassagamikkit. Assersuuteqarsinnaavit? Assersuutigisinnaavara, soorlu una soorlu ilaa qiviarutsigu takusinnaavarsi, modelliuvoq, takussutissaq, sisorarfiit mittarfiup akornanni uani aana Greenlandikkut najugaqarfiat, tassa suliaq aallartisagaavoq aamma maannakkut. Taava maani hotelinik assigiinngitsunik sanaartortoqarniarami soorlu. Taava taamaalillugu misissorusuartarpagut. Taavalu aamma 3D-nngorlugit, ingammik 3D-nngorlugit soorlu una aamma takuneqarsinnaavoq. Titartaganngorlugit, 3D-nngorlugit, takussutissianngorlugit sanasarpagut. Plant, tassami nunap assinganut takutillugit aamma assigiinngitsut titartakkat qanoq inissisimassanersut. Sukui taakku assigiinngitsut suliarisarpagut, tassami. Sulisitsisugut takutinniarlugit illut qanoq isikkoqarsinnaaneri siunissami. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpugut, taavalu suleqatigut oqaluulluarlugit, paasilluarlugit, suunukua, sunaana kissaatigigaat, kikkunuku taakkununnga illuni tassani, kikkunuku atuisussaasut, qanoq, tassami, qanoq pisariaqartitaqarpat, qanoq iliuuseqartarpat, suna isikkivik, qanoq sukujuit assigiinngitsut misissortarpagut, ilaa soorlu aamma illut sumut inissisimassava, taassuma inissisimanerani suut nukittoqutaappat, suut nuannequtaappat, aaqqissuinermilu tassani inuit qanoq naatsorsuutigaagut iliuuseqassanersut, sila qanoq ittarpa, apu qanoq ittarpa, isersimaarfik, matu sukkut sukujorparparparparpassuit taakku tassuunartaatigut misissortarpagut. Nunarput tamakkerlugu sullissivisi? Tassa nunarput tamakkerlugu maannakkut sullissivugut, ingammik uku kollegiat nutaat sanaartorneqartut suliaraagut, Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumilu sanaartorneqarput maannakkut. Taakku ukiualuit kingulliit suliarinikooqaagut. Taavalu aamma Nuummi aamma maannakkut suliaqarpugut. Aap, taava sineriak tamaat suliaqarpugut assigiinngitsunik. Taavalu aamma illut sanariikkat, ila igalaataarsigassat assigiinngitsut aamma taakkua, qanoq taasarpaa, vedligehold. Aserfallatsaanermut aamma suliassat aamma suliarisarpagut. Suliffeqarfissinni decembarip qanoq malugisarpisi juullilernera? Tassa uagut ila titartaasuunerugut allaffimmiuunerugatta, imatut juulimaami isertoqarneq ajorpugut. Jo, immaqa julefrokost ulloriaqartarpoq, taavalu aamma ataatsimoorluta julefrokostertarpugut ukiut tamaasa. Taava aamma juulliliivikkaangat, tassa juleferia nalleraangat, aamma ataatsimooqatigeqqittarpugut. Meeqqat tamarmik meeraqartut ilaqutaqartullu tamarmik ilagiilluta, æbleskivetoqatigiilluta, gløggitorluta, meeqqallu tunissutissiminnik tunisillutik. Ja. Qiimanerisarpisi decembarimi? Ila tassami apeqqutaalluni ila tunniussisoqaleraangat, assut ulapputtaratta, kisianni maannakkut ukioq manna malunnarpoq imatoorujussuaq ulapinnginnatta, tassa inuit qiimapput, soorunami immaqa aamma, immaqa juullilerneraanngikkaluartoq kisianni ila aputeqarpiarnikuunnginnatta maannakkut taavalu arlallit maani sulisut snescooterertarlutik assut nuannarisarlugu. Taamaammat taanna qilanaartuutigalugu aamma aputeqalernera aamma qilanaarisarpaat snescooterersinnaaniassagamik. TNT-Nuumminngaanniit tamassi juullimi pilluaqquassi, sullitaguttu ukiumut qaangiuttumut qujaffigalugit. Tamassi juullimi pilluaritsi.